Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi video viral chungchang thu neocha ihet themna diuvin hin seiu hitin, tichu hiche chungchang jong hin seiu hitin, aban le hiche masanga hi ihet them diu khat, thil dang khat jong hin seiu hitin. Tulai YouTube channel ei thinglhang mi ho adehset na, ei milang ho video ho hi ivetna hile thil dang mong mong hi akimu tapon. Hijeh a chu ihet themna diuvin tuni a hi hiche chungchang hi hin seiu hite tichu ahin, mi tampin jong request ahin bol dungjuia chu hiche chungchang hi tuni a hi ihin sei diu ahi. Hiche masanga kaga seinom, ihet diuva pha katina khat chu, hichea hi Zo United ti hi ahung kisei tengle hichea hi ZO akikoiyin, aban le Zo tia hi akiseiyin. Hiche isopiteu Mizo hon ihin vopi u ahin, ihin minsahna khat u ahin. Hichea hi ahethem lou mi tampi um uvin, ahethem ho chu ithip uvin, ahinla ahethem lou ho hi tampi comment ihin bol uvin. Zo natin hichea hi Zo ahipoi, Zo ahi, ZO Zo ahi ti langa jong hi mi tampi ihin nel jong aum thouvin. Hijeh a chu ihet themna diuvin tuni a hiche a United lang hi dalhau tin, aban le hichea hi Zo United ti hi vel ijat ham khat ana kisei ahitan. Hiche chu ihet them diu katahsan in, tuni a hi hichea ZO kiti pen hi ihet them theina diuva ihin sei diu ahi. Akit teng jongle itiham khat na hichea hi, hiche tobanga hi thu ahung kijih ahile, itobanga isei diu ham, ahiloule ZO chun ipi akoudoh ham, Zo ham, ahilou ahile Zo ham ti chu ihet themna diuvin hin seiu hitin. Hiche hi isopi ho Mizo hon ihin minvonau ahin, hichea iga veleu chun isopi Mizo ho alphabet ahi. Hichea hi Mizo ho alphabet ahin, amaho alphabet hi ga veleu chun ABC sap ho alphabet toh hin alim hi kibang soh kei ahi, ahinla a alphabet hi kimlou ahi. Hichea iga veleu chun A B C D E F G H I J K L M akah lah lah hi aumlou jong tampi imu diu ahi. Ahinla hichea ihet them diu khat chu, amaho hin aseinauva chu ahile hichea hi ABC tia hi asim jenglou ahi. Hichea hi A O B cho tia hi aseiu ahin. Hijeh a chu hichea hi amahon O akiti tengle hiche hi imu diu ahin, amaho O jong akoi uvin. Ahinla amahon hiche O pen hi O ti talou ahi. Hiche langa O ati tengle AW akoi uva, O kiti pen tua Thadou paova O kiti pen hi ahile chun amahon O tia hi aseiu ahitai. Hijeh a chu hichea hi O U dana hi alah u ahitan. ZO ahung kikoi ta ahile chun Zo tina ahi. Tua Mizo hiche jong hi ahethem lou ho tua hiche hi Zo ahi ti ho loi chun seiu hen lang hile hiche jong hi tua a Mizo kiti jong hi Mizo ati diu ahin, hijeh a chu ihet them u ngai ahi. Hichea hi kinel tam angai poi, amasapen a ipi bola min hitia hi ahin sei ham, ahilou ahile hiche hi ipi alphabet a ahin lahdoh uva hitia hi aseiu ham ti chu het them angai tina ahin. Hiche langa iga veleu hen Paite ho alphabet ahi kit in. Paite ho alphabet na jong hi ga veleu chun akikhetna ima um behseh lou ahi hiche Mizo ho a toh, hichea Paite ho. Ajeh chu eiho hi ihung kondoh nau thakhat ahin, mi jousen Kuki a ihet u ahin. Hijongle Mizo hon state ahin del phat uva chu amaho ana kiminvo nau chu Mizo a hung kiminvo u ahin, ahinla tuchan geiya hi ikibah nau ahilou ahile ikimat nau hi um jing ahi ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Tua hichea Paite ho alphabet na, alphabet toh Mizo ho alphabet jong hi ga veleu chun akikhetna ima umlou ahi. ABC ajih dan u jong abona hi kibang tobang ahi. Ahinla hichea hi Paite langa hi neokhat detail deuva ahin koi uvin, Hichea A akikoi teng le A ahi jengin. AW ahung kikoi teng le O a kila ahin, aban le O ahung kikoi teng le hichea hi imu diu ahin, O akikoi teng le OU ajao e tina ahin. Hichea hi O bou akikoi a, OU a akipronounce ahile chun ZO akikoi ahile Zo tina ahi ti chu ihet them diu ahin. Ahile hiche teni kikah a hi akibah louna ipi um am iti ahile, hichea T hi veleu chun, Paite ho chun T atiu ahin. Ahinla Mizo ho hin T ni tahtah anei kit u ahi. Amahon jong khat hi T atiuva, khat hi Tree ati kit u ahi. Hichea hi anoi langa dot tobang khat akoi u ahi. Hiche hi asei dan jat chom kit ahin, khat hi T ahin, khat hi Tree ahin. Hitia chu asei u ahin. Hiche chu akibah louna, ZO ahung kikoi teng le Zo hita louvin Zo iti diu ahi ti chu het themna diuva in sei u ahin, aban le keiho script ga te le hen Vaiphei ho script ma hi ga ve kit leu hen het themna diuva chu A cha hi akispelling teng le Vaiphei pao a chu AKCHA ahi ahile A cha ti ahin, Akcha ti ahi akisei in, ei Thadou pao a chu ga sei kit leu hen A cha ti ahin. Hiche K umna hi Thadou a chu H kimang kit ahin, A cha ti ahin. Ahinla Vaiphei pao a chu Akcha ti ahi, hitia hi kijih ahin. Hichea hi, thu ahung kijih a, thuchang khat ahung kijih ta ahile chun alphabet hilouvin sentence khat ahilouleh, mi min ham khat chu ahung kijih teng le neo khat akikai sot deu hung um ve ta hiche, O a hi ga ve leu chun, AW pa a hi ga ve leu chun, AWLE achunga khu neocha hitia kikai um kit chu hiche pa ho ahi teng le chun akikai sot ding, sot deu kikai ding. Ole ti ahi. Ole chu ajat chom ahin, tua hichea ole ati teng le chun, crocodiles, ihet theina diuva chu sappao a, ole ti ahi Vaiphei hon akisei ti ahin, hichea jong hi ga ve leu chun Paite ho a ahin, Mizo ho a ahin, alphabet hi ve leu chun akibah louna ima um behseh lou ahi. Akibah louna chu in jou a kasei ma banga Mizo ho chun T ni anei uvin, ahinla Vaiphei le Paite hin T khat bou kinei ahi. Hiche chu het them deu ahin, ahinla O kijah teng le hin hichea hi achom ahin ti chu O akijah teng le O a kisei ahin, OU a kisei ahin, O seh seh kiseina ahi teng le chun AW akijang e ti chu tunia pat a hi ihet themna diuva hiche alphabet hi, ihin sei u ahin, ajeh chu Zo United tia hi ahung kisei teng le mi tampin hiche hi Zo ahipoi, Zo ahi ti langa hi isei jiuvin, hijeh a chu ihet themna diuva in sei u ahin, hiche AW mang hi mi tampi kium ahi. Eiho Kuki sung jenga jong hi aha jah loi hi ahile chun Paite, Vaiphei ahilouleh Gangte, Hmar, Mizo ti ho hin hichea hi AW hi kimang soh kei ahi ti hi ihet themna diuva in sei u ahin, hijeh a chu tua hi Zo United akiti teng le hin Zo in United ti talouvin Zo United iti diu ahi. Ahuti louva ahile chun mi nuisat ichan diu ahi. Ajeh chu hiche isopi Mizo hon ihin minvo nau khat ahin, hijeh a chu amahon jong Zo tia hi iminsah u ahin. Ahinla eiho a ding dan a chu isei diuva ahile chun hichea hi ZOU hung pot ding ahi. Ahinla hichea ZO bou akikoi vanga hi akipronounce dan chu hiche toh hin kibang chet ahi ti chu ihet themna diuva hiche hi tuni i topic isei masang uva neokhat iga het them theina diuva in sei u ahin, ajeh chu phat masa a jong chu kana sei tan, Zo United na, kiphu dan ho le, asei ding dan ho chu kana sei in ahile, Zo United kati teng le hin hichea hi ZO bou kikoi a ipi bola Zo nati ji ham tia jong hi mi tampin, thudoh nahin nei ji ji uva chu Tuni a hi, hichi tobang thudoh ho i nei talou diu le i hetthem na diuva, ZO a kikoi hi ipi a pronounce dan ding ahilou vai le ipi dan a hichi hung kikoi ham ti ho hi i hetthem na diuva, hichi chu neocha i hin sei u ahi. Mi khenkhat chu ahesa jong ki um maithei, amaho dinga chu kan lou maithei ahi, ahinla ahelou ho dinga vang chu tuni a jong hi ichan ham khat i jildoh maithei u ahi ti chu, kinepna khat ahin, tuhin i topic uva hung lut leu hen, video viral chungchang chu ga sei ta leu hen. Hichi hi mi jousen ina mu diu ka tahsan in, ajeh chu, social media group ho jouse a jong hi i lut na hile chun, hichi chungchang thu ngen hi akisei in, YouTuber video sem ho, jat chom chom hon jong kibang soh kei a hita chu, hichi hi i hin thethang uvin. WhatsApp ma i lut le la hichi kimu, YouTube ma i lut le la hichi kimu, Facebook ma i lut le la hichi kimu. Ning kital um jeng ahitan. Ajeh chu hichi chungchang hi i vet na hile chun, hi nge alangkhat na chu pohnat a um e. I cha i nao khat hichi tobanga i hin ki-engbolpi a, maha dimsetna a tahsa sunga hung kikoi chu i mu ahile chun, alol he tan ding jeng jong hi kithanom ahi. Ahinla, hichi hin bol ho jong chu akoima dang ahipon, tua jong hi i dinmun u i ga vet na hile chun, nam khat le nam khat ahilou le phung khat le phung khat jong i kitoh theina diuva pan i lah lai tau ahin, hichi ho jong hi Satan natoh ahi kati nom e. Ajeh chu i kitohna diu i sei lai uva hi ichan ham khat na i kah uva boina ding ahilou vai le mi ei seiset theina ding, min ei dem theina ding hichi ho jong hi aum lou thei lou ahi. Ajeh chu, Pathen i hou lou teng le hin lhepna jong hi i chunga um lou tabang ahin, ahinla Pathen lang i hin del tahtah teng le hin i insung hihen eima tahsa chung hi jeng jong le hichiva hi Satan in i chunga hi na ahin toh a, i lungthim a hi na ahin toh ji ahin, hichi tobanga chu tu chunga jong eihon, Zomi, Hmar ahilou vai le, Kuki kipumkhat ding tia pan i lah lai tauva hichi tobang thil ahung soh ho hi i chih thei u angai. Tua jong hi hichi hi mimal boina hi jong le tua ka sei ma banga chu social media i lut popo le mun tina kimu jing ahilou vai le, anu apa um lou, thingko homa hung kiladoh tobang taima hi i bol jing tauvin, hijeh a chu hichi ho thil ho hi ahung um teng le hin ei le ei kikah a hi neokhat lunggel thip angaiyin, Christian khat jong ihiuvin, hijeh a chu Pathen houte umdan hinam tia hi i kivet u angai. Hichea jong hi gave leu chun a point, a sub point khatna kahin seinom pen chu ahile, tua i thilbol ho hi Pathen houte umdan hinam, Pathen ho ho chondan hinam ti hi mipi ho henga kahin doh nom ahi. Ajeh chu hiche tobang thilsoh um henlang, itobanga kipon alheh jongle, ei le ei sung ahi tengle chun asei ding dan hi neokhat i thip jiu ngai ahin, mi tampi vet ding ahiloule midang vet dinga hi kilom lou ahi. Masanga i san ho toh i kiboi masang ho chu hihen lang hile vang chu i nop nop ma hita i post thei u ahin, ahinla tu le tu a hi, eiho sung jenga jong hi, aselang ho hi pailha a, aphalang jeng bou hi jui ding tia hi practice i bol lai tau ahin, hijeh a chu thil i het jouse ahilouvai i mudan jouse hi moh bol jeng hi thilpha ahipoi ti chu, tunia ka nam mite henga kahin seinom ahin, anina a hi gave kit leu hen, ama le nang na kikhetna ipi um em ti ahin, aman thil ana bolkhel ta henlang, ana chonse ta henlang, ahilouvai le i sopinu chu itobanga ana engbol ta jongle, tunia eihon amanu i engbol kit uva, ama jong chu i sopi mama ahin, ahinla ama chunga ama bolna sanga nasa jo a eihon action ilah got nauva ahile chun ama le eiho ikibah nau kibang chet ahitan, ti chu igilou nau kibang chet ahitan, ama le eiho iti ikikhet nau um thei ham? Na, um thei talou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hichea hi Pathen hou ho umdan jui u hitin, aman ana bolkhel ta jongle, abolkhelna chu hilchetna ahilou ahile, hiche tobang ahung nungbol kit louna dinga chu igih uva, ahiloule punishment ipehsah uva, government khutna ipehdoh uva ahile kichai ahitai. Ahinla, eiho le eiho kikah a hiche tobanga, hiche tobang lomlom a hi ki-eng hou ahiloule tha ding, mat ding gotna igot uva ahile chun ama le eiho ikikhet nau imacha um deh talou ahi. Eiho jong ama tobang bang kihi ahitai ti chu ihet diuva tunia hi kahin seinom in ahi. Aban le athumna a chu gave kit leu hen, ei chunga jong hiche tobang hi hung lhung thei ahi. Mihem kiti chu ki perfect jou lou ahin, tua hi imacha kibolkhel hih jongle ikhonung ding koiman ahet lou ahin, imasang hinkho ding hi koiman ahet lou ahin, hijeh a chu ama sanga jong kihung khoh jo jeng maithei, ahilouva ahile ama sanga jong chu hung kipha jo maithei hijongle, hiche ichunga hung lhung ding ho chu gel angaiyin, ama chunga lhung chu nang chunga ga kilhunsah le chun, nangin jong itobanga lunggel nanei dem ti chu nakigel ngai ahi. Khuti louva ei le ei kikah a hita iga kibol jeng ho hi ivet na hile chun, imelma ho bon hiche tobanga kibol jou louva, tua ei le ei kikah a hiche tobanga ikibol ho hi anom thei poi, ahiloule adih thei poi. Ama chu ngaidam u hitin, ahilouva ahile imacha lo pou te tina jong ahi deh poi. Abolkhel le abolkhelna dungjuia chu athutan ho tansah ding, ahiloule alhutna ding dungjuia chu lhutsah ding. Ham le pao phalou tahtah ahilouva ahile, muntina midang ho, imelma hovin inuisat theina ding ahiloule imusit theina diu ho hi boldau te ti chu ahin, achaina dinga hi gave leu chun, ijat chanpi le ijat chanpi lou bol ding dan ho jong hi ikijil u ngai ahi. Tu chunga kiboinauva hi Arambai ho ahin, ahiloule Meitei Leepun ho ahin, hiche video ho hi hol uvin lang, hiche ho hi ahithei chana international a abolkhelna ho ahilouva ahile eiho chunga akhansetna ho joh hi, hiche tobanga hi kithethang hen lang hoitah a kipangkhom thei le chun hoi lheh ding ahin, eiho lah a hi ipi bola ikipunkhom thei lou ham, ahilouva ahile eiho lah a hi koima ipi bola midang ho hung jao thei lou ham ti ahile, hiche tobanga hi ijat chanpi jong kikhen deh lou, imelma jong kikhen deh lou, imelma chunga pan kila jou behseh lou ahivanga, ei le ei chung ahi tengle ahatna kihat jeng. Hijeh a hi koima eiho lah a jong hi jaonom behseh lou ahi ti hi ihet them u ngai ahi. Hijeh a chu ijat chanpi le ijat chanpi lou ho hi iti bol ding ham, ahiloule ijat chanpi chun thil ahin bolkhel tengle eima sunga guhthima suhmit thei ham, ahilouva ahile ijat chanpi lou ahi tengle itobanga suhmolphouva ahilouva ahile itobanga hi adihlouna hi midang jong kahetsah thei dem ti ho joh hi ingaito u, hiche ho hi ikijil u ngai ahi. Ahinla tu chunga isopinu jong hi iga vet na hile chun aphai katina vang ahipoi. Aman jong abolkhel le, achonval le, ahiloule mihem bol dinga kilom lou tah ho jong abol nai. Ahinla hiche lomlom a hi ei le ei sunga kijumso uva, ei le ei sunga hiche tobanga pan ilah uva, thil phalou tahtah ibol ho vang hi kalung akim behseh poi. Hiche ahithei ahile ei le ei sung ahi tengle hin guhthima asuhthip ding dan ahilouva ahile ei le ei kihil dan hi ajat choma koi u hitin, ijat chanpi lou, i melma ho i bolna bang uvin, i jat chanpi ho vang hi bol da leu hen phante ti chu neokhat kahin seinom ahin, hiche kahin seilona pen chu tu chunga hiche min i ati le, Kuki le Hmar akidou thei in, ahilouleh Hmar le Paite akidou thei dem ti pan alah jing laitah eiho hiche tobanga ihi pan ihin lah kit u hi amaho dinga step lentah khat hung sohdoh ahitan, hijeh a chu ikipil thei u angaiyin, itiham khat na ibol diuva, ilunghan uva hijongle, eiho le eiho sung bouva hita chu isuhthip uva ahitheina chana hi ibol diu, alangkhat na imelma ho hi ihetsah lou diu ahi. Bible ahilouva ahile thuchih hon asei ma banga chu, naveilang in na atoh ahile najet lang hetsah hih in ati tobanga chu, hiche eijat chanpi le ichanpi lou ho chu abol dan ho jong hi ithip u ngai ahi. Huti louva, ijat chanpi na in bol khel a hijongle imelma bol a ibol uva, imelma hon ahung in bol ding le imelma bol ding dan a ihin bol thei ji lou pa vang hi themmo kachan in ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hiche video ho jong hi agangthei lam pen in ki delete u hitin, khat le khat kikah a ahilouleh ei ijat chanpi ho lah a boina aum tengle hiche tobang lom lom a vang hi kijumso pou te. Alhunna ding ahilouleh, dan toh akitoh poi tile, dan toh kitoh lou dungjui a chu athutan ho chu pehdoh a, amahon alo ding, abol bol ding chu thipbeh a kibol diu. Eiho le eiho sung kah a jong hiche tobang lom lom a ibol ho vang hi adang ho dinga jong nomlou ahi. Tua jong hi alangkhat na eiho sunga jong hi mi khat in thil khat hin bol khel kit tahen lang, hiche tobang lom lom a hi kihin sumelse hen lang hile chun ijat chanpi sanga imelma ho ahin panpi diu chu amaho lungthim a jong hi hung um maithei ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ijat chanpi ho hin itobanga thil bol khel jongle Pathen hou ihi dan dungjui uva chu, Pathen houte ihi dan dungjui uva chu, hiche ihou toh kitoh dungjui a chu vaihop peh u hitin, hilchen u hitin, amahon ipi abol khel u ham ahilouva ahile abol khelna pen u chu hiche tobanga hi thil nabol lou ding ahi ti lang joh ahi. Eiho dan sunga kivaihopna dungjui a gotna ipeh diu ham ahilouva ahile government dan a gotna peh ding iti uvam. Hiche ho chu alen pen ipeh nom u jongle ipeh thei u ahinla thipbeh a kipeh ding. Hitia hi muntin, lhangtin ahilouleh social media jat chom chom a ikitoh louna ho ahilouleh khat le khat chunga ilunghan ho vang hi share bol da leu hen phante ti chu tuni Kuki channel a iga sei thei u hintin, ihetthem soh kei diu tahsan in, amanu hin thil abol khel lou hel, abol khel lou hel ahilouva ahile thil ama hin abol hi adih mong e tina jong ahi deh poi. Aman jong mihem bol dinga kilom lou tah a abol ahi, lunghan vang chu aum lheh e. Ahinla hiche ilunghan ho chu ama chungin bol jong leu hen social media ho a hi thethang pou te ti chu ahin, hetthem diu tahsan in, mi khenkhat ahetthem louna um u jongle, chuti chu ahitan, hijongle ahetthem eiho le eiho kikah a kibol ding dan le jat dang nam dang ho kibol ding dan ho hi neokhat hiche hi vang hi jil deu leu hen hiche dei aumin, ajeh chu ijat chanpi khat hitia hi ibol uva ahile nung le eiho le eiho, eiho le eiho ki-engbolna dan a hi kamu in, hijeh a chu hiche ho hi bol dau hitin. Eiho jat sung ahi tengle hin vaihop dan khat sem u hitin, midang ahi tengle vaihop dang khat a ivaihop kit diu ahi. Hiche tobang ho hi ahithei chan a social media ho a vang hi eiho le eiho kikah a kiboina ahilouleh kitoh louna ho hi ahithei chan a i-share lou uva pha ahi ti chu neokhat kaga seinom ahi. Tuni Kuki channel ve jouse nabonchauvin Nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in naumpi jing tauhen.